Ɛ nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruac liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ 24 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025, ɛ banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ kuɛn kɛ jɛn thaak ɛmɛ. Lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛni banɛ mɛn da̱a̱n ci tuɔɔk rɛy wec kä Malakal banɛ jɛ liŋ. Mɛ nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n ci tuɔɔk ɛn walɛ. Rɛwdɛ banɛ ruac kɛ mobilization da̱a̱n ɛn ca la̱t rɛy wec kä Juba nɛy ti guic kɛn ɣöö dee naŋ rɛy wec kä Malakal kɛ kui̱ ko̱r da̱a̱n tuɔɔk. Ɛ kɛn kɔn ɣöö nhiam mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱a̱th da̱a̱n ɛn pay kɛ bi rɛc. Ɛ banɛ mi lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ko̱r in ci tuɔɔk ɛn walɛ tuɔɔk kä Kanal thieek kä Korpalus, kiɛ gua̱a̱th da̱a̱n ɛn thieek kɛ Malakal. Ca lat ɣöö nɛy diaal tɛɛt ɛmɛni ja̱a̱ŋ wa cikɛ puɔ̱t rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Malakal kä ri̱w nɛɛn ti ŋuan ci kɛn wä kä UNMISS kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ko̱r guic kɛ jɛn ɣöö derɛ cop kä Malakal kɛ kɔr gua̱a̱th ɛn bëë. Ɛla ni tin kɔn tin nyieeny kɛ tɛɛt kɛ ja̱a̱ŋ, kɛ Nuäri kɔn ti la Nuäri Pangak ca lat ɣöö kɛɛl kɛ SPLM-IO mɛn di kui̱ yiër. Wa ci naw kɛ Korpalus ɛn Korpalus ca lat ɣöö jɛn ɛn ɣöö bɛ pɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ, ɛ lɛ ko̱r tëë wi̱i̱ yiër, thieek kä Malakal. Ala mi ci Korpalus mi ca jɛ kɛp, kɛ wa ko̱r cɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ kä ni ti kɔn la ja̱a̱ŋ kɛ tɛɛt kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca jɛ lat kɛ jɛ. Cikɛ rɔ̱diɛn cuut kä bä mɛn juɔ̱r kɔ̱kiɛn duni wa ca lat ɣöö kɛn diaal ca kä joc ɛ ni ti kɔn la Nuäri ca ruac ɛmɛ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Ɛn ko̱r ɛn tuɔɔk ɛn walɛ tuɔɔk ɛ Kanal, ɛ wee kä Korpalus, kä bi na nyɔk jiɛɛn bi na wä rɛy wec kä Malakal kɛ duɔ̱ɔ̱p da̱a̱n ca lat kɛ jɛ. Mɛn bia ŋa̱c rɛy wec kä Juba, ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti ca kɛp wi̱i̱ car wa ca kɛ kɛp, kumɛ mɛn la kumɛ Kiir Mayardit. Ɛn ram mi ca jek wi̱i̱ car wa ka̱pkɛ kɛ kɛ ɣöö bakɛ naŋ rɛy ko̱r kä Malakal. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Wa nɛy diaal kɔn tin la cuäär kiɛ tin kɔn ɛ a yiɛn tin te kä thi̱ji̱n rɛy wec kä Juba. Wa ri̱wdiɛn diaal wa ca kɛ ka̱p ɛ kumɛ kɛ ɣöö bakɛ naŋ gua̱a̱k ko̱r ɛn da̱a̱n ɛ tuɔɔk kam Nuäri kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ tɛɛt. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn ɛn tämɛ. Ɛ nyɔk ci nɛy ti kɔn la tɛɛt ci kɛn gaatkiɛn ŋuɛ̈nikiɛn ci kɛn kɛ nyɔk mi ku kɛn kɛ mobilize bä kɛ ɣöö bikɛ wä ko̱r. Duundɛ ɣöö lo̱k kɛn ɛn ɣöö dee kɛ wä ko̱r kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ gua̱n ɣöö ko̱r ɛmɛ mi tɛ̈r kɛ mɛ bi rɛydɛ bɛ tekɛ lia̱a̱ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kä kɛ kä kɛn tɔ̱ni kui̱ kɛn. So guic kɛ jɛ ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛmɛ mi wëë tuɔɔk bɛ däkni kɛ kiɛ bɛ la riɛk kä kɛ, kä ɣöö kɛn wa jiök kɛn ɣöö yɛn nyieenyɛ kɛ Nuääri duundɛ ɣöö tha̱a̱ŋdiɛn wa lo̱k kɛnɛ, kɛn nɛy go̱r ni ɣöö ba nɛy näk. Nɛmɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ la̱r ɛn täämɛ rɛy wec, kä Juba kɛnɛ Malakal. Ce̱tkɛ mëë cia ŋa̱c ɛn ɣöö ci Johnson Olony kɛnɛ wut ɛ cɔal kɛ Paul Nang ɛn ɣöö cikɛ ben rɛy rɛɛk kä Malakal, kɛ ɣöö bi kɛn jiec, duŋ Agwelek Force kiɛ White Army diɛn bi kɛn ɛ nööŋ, bi kɛn ɛ ben ka̱m raar kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa bikɛ kɛ ɣöö bi kɛn kɛ bi moc kɛ mɛc kɛ ɣöö bikɛ nyieny kɛ Nuäär duundɛ ɣöö, wa tha̱a̱ŋdiɛn dualkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö naath ɛ wa kuakä train kiɛ naŋ kɛ kiɛ ca ŋi̱i̱c kɛ kɔr gua̱th mi tɔt ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö, pɛ̈th ko̱r kä juɔc kɛ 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 ju̱c mi di̱i̱t. Dee jiök ɛn täämɛ rɛy tɛ̈t ɛmɔ kɛɛliw county nikiɛn diaal thilɛ tɛ̈t mi te thi̱n ɛn kɛ jɛn ta̱a̱m ti kɔn thi̱n ɛ nɛy diaal cikɛ riŋ kä Malakal ɛ jɛn gua̱thdan te kɛn diaal thi̱n. Nɛmɛ ɛ mi go̱r nɔ dee yɛn ɛ liŋ, ala nɛy ti ca mobilize rɛy wec kä Juba guic kɛ jɛ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ cop ɛ thiaani kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ɛ lo̱ bakɛ nööŋ kɛ rɛy nhial. Ɛ nyɔk nɛy ti kɔn tin te kä Paloc kɛ kui̱c ɛmi ti la dëëcni SSPDF bä ɛ wa kɛn bäni bä kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cakɛ jakä ɣöö bikɛ wä bä rɛy wec kä Malakal kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Wa nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cɛ kɛ moc kɛ dual mi di̱i̱t ɛ lo̱ nɛy diaal ci na put rɛy wec, kä UNMISS kɛ duɔ̱ɔ̱p dan guic kɛ jɛ ɛn ɣöö bi jiec ɛn buɔ̱r bä mal cop rɛy wec kä Malakal ce̱tkɛ min ŋäc kɛn ɛn ɣöö bɛ yi̱k tuɔɔk. Nɛmɛ ɛ jɛn ɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ kɛ jɛn kɔr gua̱th mɛn tämɛ. Banɛ nyɔk jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë, bia tekɛ mal, bye bye.